Atu cu kan Laimi lakah hlasak hlaphan music lei zong in bass zong a tum lengmang mi kan u Pa Herh Herh Lian. Aho pa an ti cu? Cung Cung pa. Cung Cung pa te. Cung Pa te si. Tu hi fa pakhat te nan ngei. Pakhat te kan ngei. Si. Amah he ton biaruahnak caan ṭha ka pek caah khan ka lawm ngaingai. An rian herh tampi lakah hitin caan na ka pek caah ka lawm. Ka lawm. Si. A pakhatnak ah na konglam mipi zapi sin i theih theih awk ṭhami te na kan chimh kho hnga maw? Zeitindah keimah cu Hakha ka si. Hakha. I ka nu he ka pa he Hakha an si. Khan unau chuakṭi paruk lak ah upa bik. Khan pa pathum nu pathum kan si. Cun a dang cucu ka unau kong cu ka si hnga te. Keimah hi ka cacawnmi hi BA le BTH le MDiv ti khan an si. Cucun nupi te ngei fa pakhat te hi kum kum nga kan hnu le September khan kum nga tling cang. Si si si. Lai hla hi tam nawn te na phuah cang e. Fung za hrawng na ṭial cang hnga tu tiang ah hin. Record taktak hi ka ngei lo. Mah kha hlan Malaysia kan rak kal a luan cia kum hnih thum hrawng saruak ti mah khan ka ruah padamh khan thong khat hrawng te khan ka rak ti. Ka rak tlun hnu kan nu kan rel i ka palh zong kan i palh khawh men ti tik hnu khan ka chim ngam deuh ti lo. Love song he Pathian hla he tiram hla bantuk he fonh tonh an mu thongkhat hel hlum cungcuang deuh zong si kho men ko na te khan te biatak te rel mi le record mi um lo tikah khan i palh sual fawi ca khan ka chim rel awk ka rel cawk lo ti si hrim lo khin khumsot le rel ṭha caan pek te ho ve khan ka rel lo a si. Si si. Pakhat nih an in hal lai, khat lai in an in cah lai, na kuat lai ti khan cun a tawlrel zong har ngai mi thil si kho mi si cu. Cun a philh zong ka ka philh cang mi khi an um i ka philh i an vun chuah ṭhan tikah nangmah hlan ti tik hrawng ka theih ṭhan te hna khi tikah kha bantuk ti kha keimah hla van i rel chih lo ding hi ti bantuk te hna ṭha te van hlat dot hlat deuh hau ṭhan mi phun kin ka um tikah khan a fiang deuh lo ti bantuk a tla. Si si. Hla timi cu ka rak duh hrimhrim ve ko. Ka chin i hi ramhun ummi ka si ve lo. Laitlang Hakha hmanh zong ahcun Khiti kei keimah umtu dan hrimhrim ah khin hawi sin i khiti ah voi holh rel thiam ngaimi khi ka si ve lo tikah keimah duh sawsawh te khi si tikah vei zei kan ti lai ngaihchiat te khin ka duhnak ka si ka ṭialmi te zong ka hei langhter kho ve lo. Rangoon ka rak phak hnu khan thonghnih kum tu ah khan a sunglawi timi tape phel CD chan hlan ah khan rak chuah bal cang ve khat te. Kum zeitik hrawng ah? Thonghnih kum. Kum thonghnih hrawng. Kum January thla nikhat chun nazi pakhat ah studio ka lut. Mah cucu century pakhat chung ka luhnak hram thawk kha si. Mah cucun a sunglawi timi kha rak sak. Ka rak tuah bal. Cu ni sun ka um Love song khui si love song phel. Ahohmanh nih thei theng lai cu a sunglawi si. Nangmah pumpak in zapi ten nangmah pumpak na sakmi hi khui hi pazat ah na chuah khawh cang. Pakhat cu ka rak theih bantuk. Keimah a cu sunglawi timi cu tape phel chan ah cun si. Cu hnu khan samhri timi hi niang he si. Duet te pahnih. Si duet khan oh hniang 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 si. Mah hnu khan ka zau zawn ah timi kha. Nangmah lawng. Keimah lawng si. Ka zau zawn ah timi kha. Na ruahnak tluk in khan thil hi chuak kho maw maw a zuar kho maw zeitin na ruah? Lai hla kan timi cu zeiti pi khi i ruahchanmi tampi ka ngei ngam lo. Keimah pumpak ka sining hrimhrim ah khan ka duhnak thinlung tu kha biapi si tikah hihi ka zuar lai, hi zat ka hmuh lai, hihi tin ka tuah lai timi i tuak chungnak ka ngei hrimhrim lo. Cun amah mah hlaphel ka tuah lio atu ka dirhmun in kha ka lio chan ka tuah lio te kha ka van ruah tik tu belte khin hi ti deuh in rak si sehlaw ti ding ti tu khi cu ka ngei. Music music lei music lei ah cun music frame arrange arrangement tuah ding tuah ning hei ti bantuk tete cun kha lio ah khan atu zong cu ka va fawi hlei tinak si lo nain kha lio ah khan cun studio man le ngei te hna kha siang ka kai pah kha si hoi zan ah hin ka va sak i studio hi mah ah hin aa zatnak bak he sak hi ka u pih zong pih lo zong ah khan sak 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 ngol hei ti phun deuh te hna khan rak si. Khakha thil keimah nih rian lim ding si sawh lawng ka rak ruahmi kha keimah cung pumpak khan tlawmpal te siaherh deuhnak ka ngei ka ti lai cu lungsau deuh hi tuah ko caan sau deuh zong hi lak ding si ko lo maw? Cu zei le paoh ka tlamtling lo ngai in ka hmuh i a ruah tampi zong kha kaa ruahchan lo. Cun si. A hla te hna khan bass ah hin cun Herh Lian ti bantuk aa ṭial lengmang mi tampi um i mah music tumnak lei band he naa telnak lei tam deuh na kan chimh kho hnga maw? Khuazei khuazei band phunphai he dah na rak Mah kha kha hi si mah ka chimmi cu mah Laihla kan tuah lengmang tikah keimah hrimhrim lawng ka chimmi cu a si cun Lai kan tuah mi fial lengmang cu Kawl miphun nung mu hei ti dingmi cu miphun miphun karlak huatnak cu si lo nak khan cu kanmah nih kan tuah khawhmi kanmah nih kan tuah ve lo timi hna khi ka chim tawn. Mah tikah cun bass zong cu khi khi professional in a tummi zong cu ka si hlei lo. Tikah khan band ti zong cu rak um hlei lo. Tikah khan mah te pakhat min bunh te hi hau rua tiah ka ruah i khan ṭhen T-E-N-T ṭhen timi kha ka ka bunh i Kawlram chung ka banh phak tawk mu keimah banh phak tawk ka thiam tiah ka ruahmi hna kha minung pathum kaa sawm hna i mah te he cun mah nih cun ka dirpi i mah te kaa sawmmi hna pathum cu a dangdang zong anmah Kawl lei bi na khan an hmun lengmang mi hna mu rian dang ngeimi hi si mah hna nih cun an ka ka ca am kha hna kha kaa sawm hna i mah cu ṭhenh timi ben khan tu hin kan tum. Si mah ṭhenh ṭhenh timi hlan zongah khan cun khi hawi le kom le i sawm in khui khui pawl zongah khan na tum pah lengmang ti kha si. Atu cun ṭhenh timi band kha na ngei cang. Min kan ṭial ti lo ni min. Ṭhenh timi khan ka sawm le mah ah khan tah a khui hi a tam nan tuah cang maw? Mah ṭhenh in. Kan tuah pah cang ko. A chuak zong zong mi zong a chuak pah zong an um cang. Chuak chom ding zong an um cang. Tamar an um cang. Hei US lei gospel pawl he ti bantuk le atu cu Canada lei zong cu kan pu sang zel le anmah Canada church pawl ta he ti bantuk cun Denmark lei hei ti bantuk maw hei ti bantuk ti kha kan tum pah cang ko. Cun a dangdang band pawl he tahchun ah khan cun a ṭha tuk ko ti khan na chim khawh ko hnga lo ma? Ka chim khawh ko i ruangah ti si ahcun atu ka tum ṭimi hawi hna hi atu a hramthok ka chim si cun Matthias timi guitarist cun kan drama drama hi Wephu cun a zumhnak zong a ṭha thinlung zong a ṭha Satan ah zong a ngei rian hi dih men seh timi si lo zeitluk dah dawh lai timi a timi si tikah ma so cun keyboard hi amah khi pipi in timi pipi Karen pa. The Tent Music Band in a chuak hngami hla zong tam deuh zong cu kan rak zoh pah lai cu kan rak hmuh pah lai kan rak ngaih pah lai i pehzulh in hmailei caan zong ah Pathian nih lam in hruai hna sehlaw Pathian bochantu vialte nan si bangin te nan thil tuahmi zong hi khua ong ton le a ṭha bik in a chuak kho lai timi zong cu ruahchannak kha kan ngei ko. Cun Chinmi musician kan vun ti ko lai te Hakha lei deuh phunphai khin musician pawl hi na hmuh khawhmi an um hna maw? Ngakchia pawl dah hin tu hi? Music timi hi a tum lei hi si, a sak lei hi si fawn lai mu. Laimi hi atu kan kan rak atu reng kan phanhnak zong cu sau tuk hna lo. A chan khin kan van tling rih hna lo cu mu. Musician kan ti tikah cun a tum lei pang ahcun ka theih lomi hna zong hna selaw hngalh lo a si. I ka chim bang cun a chan in Rangoon kan umnak le Rangoon umnak ka ti duhnak hnawhchan cu a si cun mipi si he van i tonnak ding le cun instrument kha tuah kan tongh khawh caan hi tawi tuk rih i mu. Hakha an ti bang cun Hakha lei van i thlir ding ahcun keyboard le drum timi hi kan i har tuk rih. Hihi cu ka hmu tuk hna lo. Drum Rangoon um ko mi Hakha lei zong khi cu a thiammi um len le nan Rangoon na biatak tein ka zuam dah ti lo ahcun mu a si keyboard le drum ma hi cu kan har rih ko rih lai, kan chambau rih lai. Vocalist tu hin Laimi nih Kawlram music lawng kha luhnak ding hlasak tu hi kan si deuh rua. Zeicahtiah hlasaknak nih khan nu zong kha a rak i tel kho cang maw? Tum music tum bak te cu player ah cun pa deuh an si tikah Sui Tin te zong cu um, Pu Van Dawt Cin te zong cun um, cun hi Genevieve zong cu um. Hei ti te khan mah le mah kha i ṭhit awk tete khin an tlaihchan hna, an i bei hna. Tikah khan mipi zong nih khan kan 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 lungtlinpi tuk hna khi kan tel kan lung kha kan i hmuih tuk tikah khan a dang nau le pawl chuak hnga ding khi an um len lai tiah ka ruah. A sak lei tu hin a sak cu Laimi cu kan thiam hrimhrim, kan aw hrimhrim rak thiam, a rak ṭha. Hi kan Kawl hla he niziak pah cuahmah ve cang maw chuah um fang khe daipit le til le ti bantuk mai a hlasak lei kap tu hin Kawlram music ah hin lai kan i tenh kho lai tiah ka ruah. Um pah kho music lei ringawn tum lei drum le keyboard hrim hi cu tampi zong tha kan pek hna hau. Ramdang um hrimhrim nih tha an pek hau. Tha pek zong an hau chinchin. Tha pek tin tangka tha pek lawng si lo cu tangka bawmh lawng si lo he tiah an tummi ṭhat zong ṭhat lo zong kan tummi cu ṭhat zong ṭhat zong aw sema ti rak lawmh kha rak si ko cu mu ka ti te khan vawlei cung lei sin ṭhancho ka hauh tikah khan maw hi kha kha biaknak kha aa vei biaknak kha aa kalh lem lo mi thil an si tikah mu ram hlei ti bantuk keyboard thi thapi hna usih Laimi mit hmai kan cuanter khawh nakhnga ning kha thapi cio hna usih ti tu kha si tu si tu si si tu ah hin lasa pawl hi Pathian hla lawng kan sa cang love song kan sa ti lo ti bantukin khan a chimmi zong kha an um. Cu mipi chung zong ah te ah love song cu ti i duhlonak thinlung in maw kannih cu Pathian hla lawng kan cawk la, rua zong rak kan zuar hlah u, inn zong rak kan pe hlah u ti phun a chimmi tete zong khan an um tikah khin mah cung khan tah zeitin dah nangmah zong hi na ruahnak le te mipi sin zongah chimphuan na duhmi te na lungduh bia tete zong mah kongkau he pehtlai in khan ti chim na duhmi tete um hnga maw? Mah hi ka sia cu herh ngai. Chim awk zong ah khin a kau tuk cun caan tawite chung a chim ah khan i palh Si si mi zong nih theih theihthiam lonak zong a um kho. Ding khi si ngai rian ngan ngai si. Sinain ka si khawh tak te ka vun chim ve lai. Mah hi zeiruangah kan ti si ahcun a kam a lam hi a tlangpi in pahnih um ṭheo lai ti zong ka ruah. Mi pakhat cu si te cun hiti chim tikah mi khatlei kam ah music lei hrap le a cawtu lei hrap khin ka kalter duhmi khi si ko. Mi dang hna nih khi ngaihchak lo ding kha mu keimah a pa a ui nih maw. Cun a hramthawk bik chim ka hei duhmi cu Laihla a dawh a duhtu, Laihla a tuaitamtu hi hi hna nihin cu nan cung kan i lawm tuk ti khi chim ding khi si hrimhrim ka ti. Keimah a bik in keimah zei dangdang hmuhnak zong ngei ve lomi hi ti te bak a veimi kan si tikah tu na chimmi le Pathian laksawng te na kan cawk ti le Pathian hla lawng kan cawk cang ti khan cu kanmah kha a mun direct deuh in kan ṭhi tikah khan ka chim tikah khan mi nih anih khi a vei a ka chim tik khan mu ruahdangnak ruahnak dang khin ruahlonak kha hramthawk hi van chim ka duh nan cungah cungah an i lawm timi kha van chim ta ka duh. Si si hi bia hlan vial in thazaang na kan peknak cungah kan i lawm ko te ti kha. Si hmailei ah hin love song timi le Pathian hla timi hi cu kap hnih ka ka ṭhen ka duh timi khan kap khat ka chim hmasa ding ka chim hmasa hnga dingmi cu a tuahtu le kap in mu tuahtu le kap hin chim ka duhmi cu Zeipaoh kan tuah hin Laihla kan cawisan, Laihla Laibia kan karhter tiah kan i ti, an i ti. Na, kei cu keimah pa Win mu Laihla kan duh ca zong kan tuah i kan miphun dawt zong si, kan bia le kan hla kan kilven zong si, kan nunphung kilven zong si kan ti ko. Keimah zong kaa tel ve ko. Hla phuahtu phuah kha thei si seh, hla phuahtu hlasatu tuahtu. Sinain ci kan ti bak ding si cun Laihla a vengtu ding taktak. Lai hla a dawtu ding taktak Lai nunphung a veng kho ding thinlung mut thinlung ruahnak ngei usih law cucu kan ngeih si cun quality ṭha mi te tuah usih. Cun zeitindah a si deuh hnga kan ti khawh tawk kha cuticun chuah hna usih law atu le tu chuah lem lo zong khan mu khi amah le ṭaingṭa pakhat te Mipi nih a ṭha ngai ko hei ti ding a va ṭhat khawh lo hmanh ah hei ti khin keimah ko keimah atu ka chim bang cu ka zau zawn na timi ka chuahmi te hna hmanh kha ka chuah ding hmanh si lo ti khin kaa ruat lehlam. Keimah le keimah hi kaa mawhchiat. Khi ti khin tuah hmasa hna usih. Mah cu ka chim duhmi cu mipi a cawtu kha an cawk bak khin a cheu cu an cawk i an ngai ti lo an chiahmi te hna khan um tikah a cheu cu ngaih awk tlak lo an kan ti keimah a khuai zong aa tel ko lai cu. An hla nan hla ṭha lo. Sat pakhat nan yaihmi pe ṭhat lo cu. Silole nan CD pei ah voihnih kan phun ahcun fung hnihnak ah kal kho ti lo cu hiti bantuk phun tete zong kha i ralring phot hna usih. Quality lei phun Si te. I khat te khan tuah sun kan tuah ve kan tuah ve bak lai. Ahcun a chuah dan zong khi hin cawk hmaizarh a dang cawk ṭhan ding khi um lengmang tikah cun mipi le kha an vuivai cang. Mah tikah cun donghnak bik khan cun khi ti khin aa vei aa vei tikah khan a caan a vun sau deuh tikah khan cun love song kha mi kan ram kan ven ti nunphung kan ven kan ti lakah mi kan simter hna sual lai maw? Hla tuahtu le le hlasatu le le tawlreltu le kam hin Lai hla hi mi simnak kan tuah sual maw? Mi an lung buaiter sual maw, kan cawkter tuk hna sual maw timi tete kha kha mah tikah khan ka theithiam cio ka ti cang kha mu. Tuahtu zong nih eh kan tuah cio le teh ti kha a si ko hmaan ko ho paoh nih mah chuah an duhnak an tuahnak hna kan ngei cio hna i kan chuah tuk hna nang cu chuah hlah ti ka tinak si hrimhrim lo mu. Kan chuah tik zong ah khan quality ngei seh. Quality ngei lo tinak zong si fawn lo keimah pau in keimah quality chia bik ka si ko lai cu. Ka ti khan siu chih kan mah lei hin. Cun mipi tu mipi cawmmi nih lei i hei kan hmuh piak dingmi cu ka duhmi pakhat cu zumhnak lei ah khin zumhnak lei mit in khin Lai hla khi Lai Lai bia khi zoh tuk lo ding kha ka ruah. Zeicahtiah zumhnak Pathian mit lei kan zumhnak lei kan thlarau lei ca lawng te kan zoh si si ahcun lapsang cu kan herh lo kho men cu kan herh lo kho men i cak zong khan rian hlei ah tla kho men i a cu a zuartu cung tu khin a hmai khah lonak maw tha hi pek duhnak maw ti khi si ka deuh i Lai hla cung kan duh ve khoi Lai hla kan ngai ve lai timi a um tuk ti lo. Hi pakhat pa kha nikhat a ve a ve khatnak lakphak te dang ahcun thaizing danghnak thinlung kha um ti lo bantuk khin kan daw cawk lai lo cu. Lai hla an dawt ta minung ah zuartu tuahtu an kan dawtnak Lai hla an dawttu khi Lai hla cung khin an thinlung um deuh seh. Minung cu ruah thiam le vei thiam ahcun an tlung a fiang dih ko. A ṭha ko dih in cutikah cun khati khan um hna sih. A chuahtu zong nih khan van i vei deuh ve usih tihin pakhat khat le kan chim si cun guitar si timi zong hi kan ngei hna lem lo. Khi tim te nih khan rak ngeih ve mu mah le khin rak tuah ve cio ka le khan rak tuah ve cio ti khin kan i ton hna tikah khan cawtu le theih hin khin tuk kan khinh tuk hna tikah khin zeilo khi si ve ngai kanmah lei hin keimah pum keimah pumpak hin ka hawi ka ruat hna. Cun kanmah nih kan hei tuah tik zong hohmanh nih hin sipuai ca i chawleh sawhrawlnak caah an tuah lai ti hi cu ka zum lo. Cun lapsang a tuahtu hrimhrim nih khan diriamhnak mu pumsa hmehchet lapsang a hnim dihnak lung kekkuai tuknak si lem lo khin lung a kekkuaimi tu a lung a lengmi tu i hnemhnak tu khin siseh pakhat le pakhat aa hlatmi tu a van tlaih than a van i van i ngaih than ah khan siseh cun pakhat le pakhat umṭi lio ko zongah lam i ṭhennak lei si loin kan i ṭhen sual lai timi zawn tu te kha a van thloptu ah khin a van belhtu ah khin lungthin i hmuhnak tu ah khin siseh le pakhat le pakhat hi lungkhi nih khin laksawng ka timi hi cuti cu kal dan cu ka ti ka ruah laksawng timi hi mu. Si si. Hla hi an in cah an in ṭialtermi hi atu hi a tam thlakhat van tuak ahcun zarhkhat van tuak ahcun fung zarh hrawng na average in te buak thlak in thlakhat ah fung zarh hrawng na hi na an in ṭialter tawn nangmah nih na tuah piak khawhmi hna na tlinh khawhmi hna tah? Ah mah ti khin um lo a um lem lo. Pathian a ṭha tuk. Oi mah hi bak hi ka ka tuahmi si cang tikah khin mu mi nih khan ka thiam hlei zong si lo pe hlei zong si lo ka har deuh cu midang nak ke cu hla fang ka tuah tikah khan ka thinlung hnim cikcek khin ka tuah tikah khin ka reng kho lo. Ka duh lo si le mah ka let ṭhan aw zong ka let bia zong ka let ka tuah ka tuah ka tuah nak khan hla fungkhat chuahnak ah khin ka har ngaingai te. Cun kha tikah khan mi nih ka ṭial khim tete tu khin cun mi nih khan an hei ka hal ve mah kha tikah khan mah cu si khat ah cu zat ti khi cu ka ngei kho theng lo. Cun caan caan ah khan a tum awk te hna kha kan vun ngei pah ve Pathian hna na vun ma khat ah khin ti ti zat tipi vun chim awk khi um lo. Si nai ah khan ṭuan kan zuam lai timi hla single kha kan ti lai cu mah kha zong kha vawleicung hlasak thiam Laimi chungah Chinmi chungah hlasak a za timi pawl za zapi khawmh in khan na rak rak tawlrelmi te kha atu an zuar cuahmah lio zong si kan vun hmuh pah kan vun ti pah hin Laitlang Hakha i thil cangmi pawl zong fiang deuh in khan kan vun hmuh cio. Mah i mah kong zong te zong cu tlawmpal tein na kan chimh na kan chimh fian kho hnga maw? Hakha kan chuahnak pi kan semnak pi kan Hakha khuapi kan Chin miphun pi kan khualipi khati har kan puicim kan ton tikah khan a vawlei minung kan inn le kan lo a bikin dawrhlun lei in khi khin ram kakap tili timi pi hrimhrim an lo dih le khuahlun lei inn le lo an tlik tak zaam tak dih si khua khua pi mun thil hiti mun tu phunphai mah hmanh ah khan khali o khan ka dang cu siri le ti khan si phunphai thawngpang si ti khan lung rak rawk cio lung ho po vawlei cung um mi lai mi Hakha Hakha chuak ka ke ke ne Hakha chuak kan si Hakha chuak a si lo mi zong kha an an kan an ngaihchia dih ti chan cun kan miphun sinak si kan miphun kan lai a tlaihnak taktak cu si cu ka tikah khan phunphun khan he chit te khan chiatnak kha lang cio ka si kei kha cucu kan ka cun cun hei ti awk ah khan bawmhnak lei ah khan zeidang dang kha tuah khawhmi kha ka ngei ve lo tikah khan ka tuah khawhmi te hi hla hi si. Hi hla hin i hnem hna usih. Hla ti dal hin zeidah kan tuah khawh ma timi kha ka ruat. Ka ruat i khan ah cu cu ti an tuah vei zong ah khan nakis lio zong ah khan ai sin in tuah. Mi sawm ai mi khan tampi mi zong ah ngaih le chia lawng si ngaih le chia chawva in te khan khol mah lawng sun pek hna mah lawng si lo in thinlung kha lampi kha ka chung khan khi ngaihchiami hna ca zong ah khan hnemh hna leng ah khan dang a hla ding zong nih khan cutin hnemhnak thinlung ah khan mi hrawm khawh mi ka rak si ve. Hei ti bantuk tete Africa ram lei an tonmi te Haiti te an tonmi an sak nawn tete zong hei hmuh tikah khan Haiti ram chung Haiti ram chung ah sakmi Rod Stewart te pawl sakmi cun khika Africa i Michael Jackson te hna sakmi te kha mah pawl kha si tikah khan khati phun tuah ding khan ka lung ah khan chuak. Phun tuah tikah khan a dihmi ti kha cu chim tlak lo ti kha cu kan khin ka ti hin ka hei tawlrel ko mu. Nangmah pumpak bak in Keimah pumpak tein mah khan ramdang i ummi kan Lai hritlai pawl khan rak chit ve cio ko tikah khan hi hi kong cu lungtho cio lai ti khan mah khan an zuar te lai an zuarmi chuak mi te tu kha a zin tluk kan chuah lo a hla kan miak kan thinlung te moral moral sport kan moral trauma an ti le mah cuti kan thinlung chung ummi tete thilri tete kan i ṭhum cun pakhat ah kan unity kha pakhat le khan lungrualnak lamhlatpi lamhlatpi kan van i sawmmi hna zong kha makhan mah hmanh ah khan tampi hmanh sawm chap ke ka duh rih hna na khan maw ka van banh phak tawk ah khan khan rianriannak deuh khan van si tik khan ti ka sakmi a lamhlat pipi kan simi kan aw a van i futmi zong kha kha khan ti bantuk khin ka ruat ka tuahnak a si. Cun kapkhat lei ah khan Kawlram ummi hika Rangoon lei ummi bak nih mah vawleicung thil vawleicung vialte Chinmi an umnak paohpaoh i hlasak te hna zong na von cah ti khan cun challenge ngaingai si ko lai. Kawlram Chin nih cu kan theih dih ciami kha si ko i internet zong ṭha lo. Phone phone chawnh zong ah fiang huaha lo tiang kha si ti khan cun harnak tete zong tampi na rak ton len ko lai. Fawi fawi cu fawi ni cu thil si lo i mah bantuk hla zong kan vun zoh tikah ṭha tuk in kan theih. Hopaoh cio nih an rak ngaih cio zongah hin oh mah hihi cu ṭuan kan zuam lai. Laimi Hakha lei thil cangmi siseh lungrualnak kha tampi chuahter lai ti kha keimah zong nih ka hmuh khawhmi kha si. An Lai Lai Lairam an sinak kha dawt lai Lai kan Lairam te khan dawt cio tikah khan mu hlasatu hrimhrim cung ka lawm tuk rian tuk ka hei khinh hna. Si si. Khatalek ro cu hmu kha lo rak nga tampi. So Lai pui chim si tlak tam cu ma khui kong na lak i na duh paoh na kan fial ti zong khe lo pah deuh. Keimah ca si hrimhrim lo keimah pumpak ca si Si si. timi tu khan si tikah khan nawl te kan nawl hna tikah kan nau le nih khan he cu ti khan tho te kan i tu ni zong tho te kan i tu hna. Ramdang lei in ta studio an luh le zei le khe cu an anmah te ne liam anmah te ne liam ko. Ka khit tuk hna cu si. Si si. Cun studio khan cuka zong biafang cu si mah te kha an luh pah khan Facebook khan ka nau le dang pawl cu ka cun rak ṭhu rih ka khan Facebook khan rak chuak rih hlah an ka ti. Si si. Ti cun kan ne le hngat khan an ri si thei taktak. Ka lawm tuk ke keimah anmah sang cu lawmnak cu ka chim cu ka chim len. Si si si. Lai ram keimah Lai ram an dawt tuk ti lo si lo keimah cu khin ka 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 dawt ti khin ka lawm tuk. Si si. Laimi vialte zapi ca zongah mah bantuk hla te lungrualnak a langhtermi pakhat kan tuanbia ah hin va um ve, a chuah khawh ve nak cu nangmah rianṭuannak zong in te tawlrelnak zong va si caah khan upatnak tampi kan ngei ve. Pathian zong nih tampi thluachuah in pe chin ko seh. Ko tu upatnak pe awk cu ka tlak lo nak kan ka lo. Ka duhmi si tikah khan maw diriam ding khan ke hei tuah ve khan zabit thawng se mak to khomi ka si. Si atu hi na studio hi a lang ko. A lang dih ko i zei zei vial khi dah ka hin na tuah khawhmi cu va si hnga? Ka hin ka tuah khawhmi hi ka ngeihmi cu hi te hi si. 003 te. Ah si. 003. 003 si si. Si. Te hi. Input pariat. Si, ai in ai out si. Oh, in and out pariat. Ai in ai out si tha. Ma te hin tha ngai mi te sin ti ve ma te ngai. Cun ma hi computer te cu si. Computer i7. Ah, i7. 7 te si. Ka ngai e ma te hi le bass pahnih le holo pakhat te hi le. Cun oh bass pathum ka ngai ka khen. Japan ku pa ne ka kuat te ka bal theng lo. Ma te hi ka ngai. Cun ka te hin bass effect te hi ka ngai ve ma te hin bass. Cun ka vocal mic hi ka nau pa nih US nau nih cawk piak ke. AKG 4000 C4000 B timi te kha. Te hin vocal. Home studio kan ti ko le cu te. Hihi cu ṭhanchoter ding le te tam deuh in karh chin seh ti na saduhthahmi tah na timhtuahmi tah um lai maw? Hiti hin maw thil hi chap deuh le tuah khawh ding phunphai tah? Chap deuh te cu ka duh. Bana bia maw hika inn khan te cu di tuk deuh e. Inn dang nak he kho te usala Pathian fa ko Pathian thang si maw inn cu ngei rih lo. Hmai le Pathian nih khin inn te basically hi kan u ka u le inn cu kan kan mah te hi nak tlawmpal te kau deuh ka tuah hnga i atu ka chim bang cun keyboard hi pahnih hrawng cun guitar kha pathum pali si lo hmanh pahnih tel maw le hi holo pakhat guitar pakhat cucu chap cu ka duh ngai. Drum hi cu a foi lo. Drum tum khawh ding si hin cun inn khan hmanh hin inn khan ṭha inn pau inn cin ṭha khi drum tum khi cu a thawngpang zong a thawngpang khi thang tuk rua tikah khan drum tum cu cun Rangoon ah hin studio ṭha mi maw drum ṭha ṭha hi tawng ko na mah hi tum ko in drum tum cu le mah hi ka lung ah ka thlacamnak zong si thla te kan cam lengmang ka hin a fual ma kha kan cam chih tawn ti te si. Pathian lam in hruai seh hram seh law ka hin pakhat Laimi nih studio ṭhami te kan ngeih ahcun Laimi hman khawhmi Laimi ca zongah khan na bochan pah hna lai. Ṭhanchonak pakhat si ve ti kha te va si ve caah khan Pathian nih lam in hruai ko seh law duhnak zong va tling te ko seh ti khan mu thla kan cam piak ve lai cu si si kan lawm tuk. Mah vial lungsau tein a hleihluat in tam lakin bia kan i hal thiam lonak chung zongah siah te bia kan chim thiam lonak chung zongah siah lungsau te khan na kan leh na kan chimpiak caah khan lungna tampi kan ngei. Pathian thluachuah cu pe ko seh. Ko Laihla duhtu le Laihla dawtu vialte nan zapi kha cung ah lawm i a thu cun Laihla a duhtu lawng hmanh si lo Laihla a tawlreltu a rak tuah vetu rak sa vetu kan hmuh bal lomi ramdang ummi kha ka chungkhat hrim kan nan si ka family nan si timi zong kha Laihla a duhtu a dawtu a dirkamhtu vialte nan cungah kaa lawm ti zong kan chim ka duh ve. Kan lawm tuk kha.